Cześć pozytywni kucharze, cieszę się, że znowu jesteście. Dzisiaj mam dla Was przepis na prosty do zrobienia i niedrogi obiad, a będzie to ryż z truskawkami. Ryż z truskawkami ugotowany wcześniej na mleku, dlatego troszeczkę dłużej będzie się gotował niż taki na wodzie, bo mleko ma trochę niższą temperaturę gotowania. A poza tym pyszny, można go dodatkowo zapiec potem po przygotowaniu w piekarniku. Ja zapiekę go z pianą z białek, żeby potem utworzyła się na jego powierzchni taka chrupiąca, słodka beza. Gorąco Wam polecam wypróbowanie, na pewno taki ryż pamiętacie z dzieciństwa, a jeśli nie, warto go spróbować, również podać go swoim dzieciom, na pewno im posmakuje. Przygotowanie ryżu z truskawkami zaczynam od zagotowania mleka z cukrem. Mleka powinno być troszeczkę więcej niż ryżu. Kiedy ryż wrzuci się do mleka, powinno wystawać go ponad powierzchnię ryżu około 3 cm. Na średnim ogniu ryż powinien gotować się przez około 40 minut pod przykryciem. W tym czasie można już sobie przygotować truskawki. Umyć, osuszyć na papierowym ręczniku, usunąć szypułki i porozkrawać na trochę mniejsze kawałki. A naczynie żaroodporne nasmarować masłem. Ugotowany ryż przekładam do wysmarowanego naczynia i dokładam też truskawki. Całość można ewentualnie dosłodzić delikatnie do smaku, np. cukrem waniliowym. Ryż z owocami można wymieszać albo zostawić wyrównaną warstwę truskawek na wierzchu, a na to jeszcze nałożyć bezę, którą zaraz pokażę Wam jak przygotować. Zaczynam od ubicia na sztywną pianę białek o temperaturze pokojowej z dodatkiem szczypty soli. Kiedy piana z białek jest już sztywna, można stopniowo dosypywać cukier i rozmiksowywać tak, żeby się całkowicie rozpuścił, a masa bezowa wyszła dosyć gęsta. Całość wstawiam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza i zapiekam przez około 30 minut. Jeśli piana z białek by się zbyt mocno przypiekała, trzeba po prostu ją przykryć papierem do pieczenia. Dzięki za uwagę, życzę smacznego, zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl.